masuk kam kalimbu bukrina. Ede Prince Bayang. Skrina ras rombongan. Jadi hita rombongan yang tasoit asal bersedia hita perjolo madi hita nomor dongat tubuh ale-ale waruta dodongat sahuta rak masuk baru pe anon hula-hulata marga manalu bona tulang manalu porani hari manalu songoni tulang rawot marga negol parpul jolo masuk pahamir danami.
siyak songonido ng hula-hula namin, rak masuk manamu, hula-hula mereka manalu, tulang manalu, bona tulang manalu, bona niyari manalu, tulang robot lainggolan. Siyak songoni hula-hula na marhangi, tinapunan manalu tumorang luwis, hula-hula na poso, tapa togadorong si majutak tabunan dayak do si Anifar, rak masuk mahamura dan nami. Jadi ala nongro gora-gora di pamurot na marga hutasoy. Dihita hula-hula manalu, tulang manalu, bona tulang manalu, bona niari manalu, tulang robot nainggolan, punguan toga manalu sektor sapulalu, boru beda, asal pak masuk mahita. Tabunan dayak do si Anifar, rak masuk hula-hula nami. Krina masuk kubu los. Aladang siat. Kelana si buat perkutun tak masuk bola kita Krina siap tarikan pebo itu mergana toh. sukut. Mari. Sebagai anak bro kami tarikan mergana.
Jadi dihita nomor donga tuhu tasoy borsa pimpinan asa tu sama hita di jolon utasoy isobema je wolo wo pandiaran nami puni nami ma pandiaran